Mā te rāwaho kē pea a Ngāpuhi e whakakotahi i roto i tā rātou tono Tiriti o Waitangi. Ko te kotahitanga o ngā hapū o Ngāpuhi me te rōpū Tūhoronuku ngā kaumoana i te waka tono Tiriti o Ngāpuhi. Engari i tēnei wā kāore e kotahi ana te waihoe. Ko te Pirimia o mua a Jim Bolger te tangata i tohua e te Minita i ngā take Tiriti, e Chris Finlayson, Hei urungi mō te waka nei, mei kore noa e tūpono ka tōtika te haere. Engari kei te wai tūārangaranga te waka e wharau ana i tēnei wā, me uaua ka marino. I te marae o Whitiora a Jim Bolger me ngā rōpū e rua i te rā nei, arā e ono kiromita i te raki o Kerikeri. Ko te hiahia kia rere te haki nei i raro i te whakaaro kotahi. I say to anybody, anybody out there, if they hear Tūhoronuku, do not support them, because uh, all they got to do is just a tiny percentage of Ngāpuhi, and they got the mandate to negotiate on my behalf, and all my queers, like mamais, are gone. Kai te pūtake o tēnei raru ko te tōtara wāhi rua o Ngāpuhi mō te ahunga whakamua o ngā kerēme Tiriti. Ko te hiahia o Tūhoronuku kia ahu tōtika ki te Karauna ki te whakatau i ngā kerēme. Ko tō te Kotahitanga o ngā Hapū o Ngāpuhi, ko te whakatau kē ma te Taraipiunara. Kei te Pirimia o mua te mahi nui ki te whakakotahi i ngā whakaaro. Ko te mana i te tuatahi, ko te moni te tuarua. Nā reira ko te whakaputanga me te Tiriti o Waitangi te mea nui, ā, hei aha te tirotiro i ngā moni. Oh, e tautoko kaha ana au i tērā. Tautoko kaha anō i tērā. Koia tāku e mea nei, ko te tatūnga o te kerēme, te whakaputanga me te Tiriti o Waitangi, kei reira kē te mana motuhake mō Ngāpuhi. E ai ki te heamana o Te Rūnanga o Ngāpuhi, kua mārama kē kei te ahu pēhea ngā whakaaro o te rahi o Ngāpuhi. Tahi no ka puta tetahi tatau kaute i te ra nei i te Horizon Poll. Ka puta mai ratou, iwa, 91 ira toru Ngapuhi e mea ana me haere tika ki te whakatatū nga kereme nei tahi ki te, ki te Karauna. Pa rawa ke Ngapuhi, te Runanga o Ngapuhi e whakarongo ana ki te kotahitanga, e parau noa iho ana i to ratou kaupapa. Ka kōrerotia te kaupapa nei mō te roanga o te rā, ā, ka whai wāhi te katoa ki te whiu i ō rātou whakaaro mō te take nei. Koinei noa te hui pēnei kua whakaritea ki te wherawhera i ēnei raru. Ēngari kai te whakaae ngā rōpū e rua, kāore tēnei take e tutuki i te hui kotahi. Ko te whakapae ia ki te kore ngā rōpū e rua e whai i te tirohanga kotahi, ka whai tonu a Tūhoronuku i te mana ki te kōkiri whakamua hei tērā marama. Heta Gardiner, Te Karere.